Bonjour et bonsoir. Voilà. Bonjour et bonsoir. J'espère que vous allez bien. Salut. Je suis de retour après presque 4 mois. Salut. Bonsoir. Très bien. Déjà à peu près de 30 personnes. Bonsoir. Salut. Vous m'avez manqué énormément. Franchement, vous m'avez manqué énormément. Ça fait 4 mois, plus de 4 mois, que on n'avait pas de live. On n'avait pas de live, ni live de vocabulaire, ni live de le palais de solitude. Mais maintenant, après 4 mois, c'est fini. Je peux encore vous voir et je peux encore lire ce livre avec vous. Ce livre que j'adore et que j'espère que vous adorez aussi. Mais bon, voilà. Bonsoir, bonsoir. خب تقریبا میتونیم بگیم دیگه میتونیم شروع کنیم. Bonsoir de Belgique. Très bien. خب این جلسه هشتم لایو کتاب کاخ تنها، یعنی یه لایو جدیدیه. خیلی وقت نیستش که این لایو رو شروع کردیم و عرضم به خدمتتون که این 7 جلسه قبلی رو با توجه به اینکه 4 ماه خورده فاصله افتاده بینش، من میخوام یه توضیح کلی خلاصش رو به فارسی بهتون بگم، برای اونایی که حالا تو این 4 ماه شاید بهمون اضافه شده باشن یا یادشون رفته باشه اصلا چی به چی بوده و اینا. این خلاصه فارسیه رو بهتون بگم، بعد بریم سراغ همون روند اصلی که اصلا توش فارسی نبود و کاملا روخونی به فرانسوی انجام میشد. قبلا هم گفتم، حالا هایلایت سریا رو ببینیم متوجه میشین که این لایو مخصوص ادو پلوسه، یعنی از نیو ادو به بعد میتونن این لایو رو ببینن. اگه مبتدی هستین خیلی به کارتون نمیاد، براتون زیادی سخت میشه. و اینکه تمامی قسمت هاشم برعکس لایو وکابولر که توی کانال تلگرام گذاشته میشد، این یکی توی کانال یوتیوب گذاشته میشه. در مورد اگه بخواید 7 قسمت قبلی رو ببینین و برین کانال یوتیوب، اونجا حمایت کنین و ببینین. آقا کتاب چیه اصلا داستانش؟ ثریا اسفندیاری بختیاری، Le Palais de Solitude. پی دی اف این کتاب رو توی کانال تلگرام گذاشتم. کاملا این بحث روخانی به صورت رایگان برگزار میشه و بیشتر یه جورایی برای من به چشم دور همیه که با بچه‌هایی که حالا یه ذره سطحشون بالاتره دور هم دیگه جمع میشیم هر هفته و این کتابو دور هم دیگه میخونیم، چون خودم کتاب رو خیلی دوست دارم. من چون خودم به تاریخ خیلی علاقه دارم و عملا خودم هم لذت میبرم از این قضیه. ما زندگی نامه ثریا اسفندیاری بختیاری رو با هم دیگه میخونیم، همسر دوم محمد رضا پهلوی، محمد رضا شاه، که حالا یه چیز خیلی کلی حالا از پدر مادرامون شنیدیم که اینا چجوری بودن، چی شد که اصلا اینا ازدواج کردن، چی شد که طلاق گرفتن، بعدش اتفاقی افتاد و اینا. منتها جزئیاتش رو میخوام ببینیم چه خبر بوده. واقعا با جزئیات میخوام ببینیم که چه خبر بوده. حالا وقتی ما شروع کردیم یه قسمت سرآغاز داشت و بعدش رسیدیم به حالا اون شپیتر اول. توی قسمت سرآغازش ثریا میاد توضیح میده، یعنی از صفحه 7 که ما عملا شروع کردیم، اگه کتابو دارین صفحه 7 رو بیارین. خیلی خلاصه بهتون میگم. اومد گفتش که اصلا سردار اسد که پدر بزرگ ثریا میشده، چه برو بیایی واسه خودش داشته توی ایل بختیاری، توی مرکز تقریبا کشور. راههایی که از اونجا رد میشده از مردم گمرک میگرفته، وضع مالی خیلی خوبی داشته خاندانشون، خیلی آدم مهمی سردار اسد محسوب میشده توی اون دوره تقریبا میشه گفت قبل از مظفرالدین شاه قاجار. بعدش میگفت که پدر بزرگام چقدر آدمای مهمی بودن توی کشور رو. منتها یه مقدار جلوتر که میره تو همون صفحه 7 توضیح میده که کسایی که از رود کارون میخواستن رد بشن باید حق گمرک میدادن، حق عبور میدادن، پئج میدادن به پدر بزرگش و به خاطر همین درآمد خوبی داشتن کلا قبیله بختیاری. منتها از یه جورایی از سال 1904 به بعد انگلیسی ها میان یه جورایی دخالت میکنن و میخوان که
حفر نفت رو انجام بدن توی مناطقی که اختیارش دست پدر بزرگ ثریا بود. میان میگن که حالا یه سری افتاد، ببخشید معذرت میخوام، این من ایرپادم شارژ نداشت، مجبورم با این برم و این ممکنه بیفته، خدا کنه دوباره نیفته. بذارین اگر صداش اذیتتون کرد عذرخواهی میکنم. خب امیدوارم دوباره نیفته. چه داشتیم میگفتیم؟ تا جایی که این انگلیسی ها میان میخوان از اون حفره های چیزای نفت حفاری داشته باشن و درصد خیلی کمی رو میخوان بدن به بختیاری و سر این قضیه به اختلاف میخورن. یعنی سردار اسد با انگلیسی ها به اختلاف میخوره و ته داستان این میشه که انگلیسی ها حق اینا رو میخورن، یعنی با اینا وارد جنگ میشن، کلی بهشون ضرر میزنن، کلی چه ضرر مالی چه ضرر مهمات و اینا بهشون میزنن و آخر سرم کلا حقشون رو بالا میکشن. یعنی همون درصد کمی رو هم که اول مذاکرات انگلیسی ها میخواستن به بختیاری ها بدن بابت حفاری و استخراج نفت بهشون نمیدن کلا. یعنی یه بلای خیلی بزرگی سر پدر بزرگ ثریا میارن این انگلیسی ها که حالا نمایندهشون یه آقایی بوده به اسم ویلیام ناکس دارسی و اینجوری میشه که اینا یه مقدار از اون فورتونی که داشتن کم میشه. همزمان با این قضیه ایل بختیاری سر قضیه مشروطه حالا یه حالت قیامی رو برپا میکنن و سر اونم باز دوباره اینکه مشروطه رو بیارن. بعد محمد رضا شاه میاد، محمد رضا شاه میاد مجلس رو به توپ میبنده، محمد علی شاه میاد مجلس رو به توپ میبنده و اینا که میان محمد علی شاه رو برمیدارن، احمد شاه رو جاش میذارن. تو کل این پروسه که بختیاری‌ها نقش خیلی مهمی رو ایفا میکردن، خیلی از باز ثروتشون از بین میره. از طرف دیگه این همه اینا رو میخوام بگم که آخرش به چی برسم. از طرف دیگه یکی از عموهای پدر ثریا اسمش هست خلیل بختیاری که یکی از عموهاش یه درصد خیلی زیادی از ارثیه خلیل رو بالا میکشه و عملا خلیل که پدر ثریا باشه آخرش میمونه میبینه هیچ یه مبلغ خیلی خیلی کمی براش مونده از ارث پدری به عنوان یک بختیاری که حالا خیلی قبیله پولداری محسوب میشدن که با اون پول صرفا میتونه بره اروپا ادامه تحصیل بده، یعنی یه مبلغ خیلی کم، و تصمیم میگیره که بره آلمان ادامه تحصیل بده. میره آلمان برلین، توی محله شروع میکنه ادامه تحصیل دادن و توی همون آلمان با مادر ثریا آشنا میشه و میگه بعدم میاد توضیح میده که چجوری با یه بدبختی خلیل پدر مادرش راضی میکنه که با مادر آلمانی ثریا ازدواج بکنه، اما در آخر ازدواج میکنه. و بعد اینجا یه جهش تقریبا 5 ساله داریم، چون ثریا میاد میگه، یعنی عملا از صفحه 12 اگه نگاه بکنین، ثریا میاد میگه که از 5 سال اول زندگیم هیچ خاطره‌ای ندارم و عملا زندگی نامش از 5 سالگی شروع میشه که توی خونه باغی توی اصفهان دارن زندگی میکنن، یه حالت بیبی سیتر توری دارن، یه معلمی دارن، مربی دارن که بهش الیمانتل اسمش، مدام الیمانتل، که بهش آلمانی یاد میده. از طرف دیگه هم توی ایران داره زندگی میکنه و یه جور تناقض اروپایی ایرانی بودنه از بچگی میخواد بگه که در وجودش نهفته بوده و داره خاطرات بچگیشو میگه که چی کار میکردن با بچه ها. بعد یه توضیح میده که مادرش اینا چه اتفاقی واسهشون افتاده، تزار روس باعث شده فرار بکنن از روسیه و اینا که اونا هم خیلی حالا مهم نبود. اما تا کجا پیش رفتیم ما تا صفحه 15 پاراگراف یکی مونده به آخر پیش رفتیم که راجع به ازدواجشون صحبت کرد که این ازدواج اینا با برابر با آیین اسلام لغیت مومتان برگزار شد. یه نفر یه ملایی میاد اینا رو با هم دیگه در واقع ازدواجشون رو صورت میده و ما رو میرسونه به کجا؟ صفحه 15 رو نگاه بکنین، پاراگراف یکی مونده به آخر میگه که alors doucement main tremblante sans le quitter des yeux Jumect à l'eau glacée le buvard
desséché de mes lèvres, je me sentais musulman. داشت خیلی جزئی با تشبیهات خیلی خوشگل به ما میفهمون که من تو بچگی گیر کرده بودم بین کریتین بودن، مسیح بودن و مسلمان بودن. بعضی جاها احساس مسلمان بودن داشتم، بعضی جاها احساس مسیحی بودن داشتم و این تناقضه همینجور توی شخصیت من دیگه نهفته شده در کل زندگیش. و دقیقا ما به سر این تناقضه که رسیدیم دیگه جلسه هفتم تموم شد و امشب میخوایم ادامهشو با هم دیگه بریم. Donc, je vais continuer en français. دیگه از این به بعد فارسی صحبت نمی کنیم. Voilà. On va continuer en français. Regardez votre livre à la page 15. À la page 15, le dernier paragraphe, les deux derniers paragraphes, à partir de la partie où il dit le sentiment d'être chrétienne. Donc voilà. On va continuer à partir de ce paragraphe. Et aujourd'hui, j'espère qu'on va terminer jusqu'à la fin de la page 16. Ok? Donc, on va lire une page et deux paragraphes en total. J'espère que ça ne sera pas trop lourd pour vous. Voilà. Donc, à la page 15, je vais commencer à lire. Comme vous le savez, il y a un procès routine. Je vais lire une fois, deux fois, trois fois. Je vais essayer de bien articuler. Et après, c'est à vous de répéter chez vous. Je ne sais pas si vous le faites, mais je vous demande de répéter après moi parce que la lecture, en fait, là, on a trois objectifs avec ce direct. Pour moi, le premier objectif, c'est de bien connaître l'histoire de l'Iran, l'histoire et la vie de Soraya. Le deuxième objectif, c'est d'apprendre tout le vocabulaire, toutes les expressions, tous les mots qu'on apprend en fait lors de la lecture. Et troisième objectif, c'est de bien pouvoir lire. C'est la lecture que j'ai dans la tête. Je voudrais que vous puissiez bien lire ce genre de texte. Je dirais ce genre spécifique de texte. Et voilà. Donc, mettez ça dans la tête, gardez ça dans la tête. Nous avons trois objectifs et il faut respecter tous les trois en même temps. Voilà, je vais commencer, je ne vais plus bavarder. Le sentiment d'être chrétienne et musulmane et de n'être ni l'une ni l'autre en même temps a gravé dans ma chair deux pôles divergents entre lesquels s'est déroulée mon existence. Répétez après moi. Le sentiment d'être chrétienne et musulmane et de n'être ni l'une ni l'autre en même temps a gravé dans ma chair deux pôles divergents entre lesquels s'est déroulée mon existence. Je répète. Le sentiment d'être chrétienne et musulmane et de n'être ni l'une ni l'autre en même temps a gravé dans ma chair deux pôles divergents entre lesquels s'est déroulée mon existence. Donc, elle parle toujours de cette paradoxe. J'étais en même temps musulmane et chrétienne et en même temps je n'étais ni l'une ni l'autre. Il y avait une confusion, j'étais perdu, je ne savais pas quoi j'étais. Donc, en résumé, et cette paradoxe s'est déroulée dans mon existence. S'est déroulée mon existence. Donc, c'était bien profond dans son caractère. L'un est méthodiquement européen, l'autre farouchement persan, et comme un ludion entre la tendresse d'une mère et la force d'un père que j'adorais, j'ai flotté entre deux cultures profondément diverses. Je répète. Répétez après moi. L'un est méthodiquement européen, l'autre farouchement persan, et comme un loudillon entre la tendresse d'une mère et la force d'un père que j'adorais, j'ai flotté entre deux cultures profondément diverses. L'un est méthodiquement européenne, ça veut dire être chrétienne. Chrétienne était méthodiquement européenne, mais de l'autre part, être musulman était farouchement persan. Et moi, comme un loudillon entre la tendresse d'une mère qui était chrétienne et d'un père
la force d'un père. یعنی از طرف مادرش با مهربانی برخورد میشده، با مهربانی به سمت مسیح بودن میرفته، از طرف پدرش با force. La force d'un père que j'adorais quand je بوده. J'ai flotté entre deux cultures profondément diverses. Encore, on parle de cette paradoxe, de ce conflit, on peut dire, entre les deux cultures qu'elle a vécues lors de son enfance. Alors, est-ce que jusqu'ici vous avez des questions? Je viens de terminer ce paragraphe. Si vous avez des questions, vous pouvez me les poser. Je ne sais pas si la qualité de son et de l'image est bonne pour vous. J'espère que c'est le cas. J'attends vos questions si vous en avez. Je ne sais pas combien de personnes est en train de regarder. Tout est bon, ok. Super. Non, merci. Ok, on continue. Au milieu des enfants iraniens, je ne me sentais pas une enfant iranienne. Et avec les enfants allemands de l'école de Madame Ellie, je n'étais pas une vraie petite Allemande. Au milieu des enfants iraniens, je ne me sentais pas une enfant iranienne. Donc ça va. Mais avec les enfants allemands de l'école de Madame Ellie, je n'étais pas une vraie petite Allemande non plus. نه بین دوستای ایرانیش احساس ایرانی بودن میکرده، نه بین دوستای آلمانیش تو مدرسه یک آلمانی محسوب میشده. Donc encore une paradoxe. Je n'étais ni l'une ni l'autre. Je n'étais ni l'une ni l'autre. C'était une sorte de déchirure. C'était une sorte de déchirure. Déchirure, ça vient du verbe déchirer. Déchirure, ça veut dire از هم گسستگی یا گسیختگی. Je ne suis pas sûr. C'était une sorte de déchirure. Donc, vous pouvez bien imaginer que elle était à moitié iranienne, à moitié allemande, à moitié musulmane, à moitié chrétienne, et elle suivait en même temps une école allemande avec des enfants allemands, et d'un autre côté, elle avait des professeurs iraniens, des enseignants iraniens, et donc elle était perdue au milieu de ces deux différentes, très très différentes cultures. Voilà. C'était une sorte de déchirure avec mes yeux trop clairs. Alors, on va tourner la page. Avec mes yeux trop clairs et ma peau trop blanche pour les uns, avec mes allures persanes un peu trop altières pour les autres, j'étais seul, isolé. Je répète. Avec mes yeux trop clairs et ma peau trop blanche pour les uns, avec mes allures persanes un peu trop altières pour les autres, j'étais seul, isolé. Donc, pour les Iraniens, elle avait les yeux trop clairs et elle avait une peau trop blanche. Et d'un autre part, elle avait des allures persanes, un peu trop altières pour les autres. J'étais seul, isolé. اینجا چرا میگه التیر؟ اینجا دوباره من مجبورم که یه پرانتز فارسی باز بکنم. ببینید اون موقع که بابای میخواد بره بگه من میخوام یه زن آلمانی بگیرم، مام بابای مخالفن، چون اون موقع ایرانی بودن بالاتر از، یعنی پارس بودن بالاتر از آلمانی بودن محسوب میشده و یه جورایی یه دید بالا پایینی داشتن ایرانی ها نسبت به بقیه چیزا. یعنی حالا نمیدونم یه نژاد برتر شاید محسوب میشده، نمیدونم دقیقاً چه جوری بوده اون موقع، چون هیچ ایمیجی ندارم نسبت به همین چیزی با وجود این که الان داریم زندگی میکنیم. حالا جالبیش به اینه، میگه برای آلمانی ها، برای اون آلمانی ها که باشون مدرسه میرفتم، رفتار مغرورانه از بالا به پایین داشتم.
یعنی دوستای آلمانی اینجوری نگاه میکنن که این دختره ایرانیه، از بالا به پایین به ما نگاه میکنه، مغروره. برای همین میگه مزالور پرسن ای ان پو ترو التیر، نگاه از بالا به پایین داشتن. بنابراین نه دوستای آلمانیش دوستش داشتن، نه دوستای ایرانیش دوستش داشتن. دوستای ایرانیش هم میگفتن که ای بابا این پوستش سفیده، نمیدونم چشاش روشنه، اصلا به ما نمیخوره، چون از نظر قیافه‌ای به مامانش رفته بود. بنابراین elle était seule, elle était isolée. Donc ce n'est pas une enfance très agréable, ce n'est pas une enfance de rêve, je dirais. Voilà. Comme je l'étais probablement toute ma vie. J'étais seule, isolée, comme je l'ai été probablement toute ma vie. Toute ma vie, j'ai été seule et isolée. Je continue. Est-ce qu'il y a des questions? Jusqu'ici, vous pouvez poser vos questions. این کامنت ها چون یه ذره با تاخیر میاد، من مجبورم اینجوری ثبت بکنم تا اگه سوالی داریم برام بیاد. از هم گسیختگی، déchirure. C'était une sorte de déchirure. Le pauvre Soraya. Franchement, la pauvre Soraya. Alors, donc, elle est en train de raconter qu'elle était seule. Déchirure, c'est dans le livre. Il faut avoir le livre, parce que nous sommes en train de... Déchirure, c'est D-E-C-H-I-R-U-R-E. Mais il y a la version PDF du livre sur notre chaîne Telegram. Vous n'êtes pas forcé à acheter le livre. Si vous pouvez travailler avec la version PDF, vous pouvez le trouver sur notre chaîne Telegram. C'est gratuit, il n'y a pas de problème. Donc voilà. Ma famille du côté de mon père était très importante. Ma famille du côté de mon père était très importante. Elle était d'une famille paternelle, Bartioli, donc très importante. Je comptais une multitude de petits cousins et de petites cousines, et comme Ispahan était une ville peu étendue, nous nous voyions souvent. J'avais beaucoup de cousins et beaucoup de cousines, et comme Ispahan n'était pas une très grande ville à l'époque, pas maintenant, on se voyait beaucoup. Donc, elle avait beaucoup de cousins et de cousines, et elle voyait ses cousins et ses cousines beaucoup. Ensemble, on jouait dans les jardins, on cueillait des mûres, on allait dénicher les oiseaux dans les arbres, et des rêves plein la tête, on partait à la pêche sur la rive du Zoyanderud avec un roseau, un bout de ficelle et un hameçon. Hameçon. Je répète, ma famille du côté de mon père était très importante. Je comptais une multitude de petits cousins et de petites cousines, et comme Isfahan était une ville peu étendue, nous nous voyions souvent. Ensemble, on jouait dans les jardins, on cueillait des mûres, on cueillait des mûres, on allait ensemble, non pardon, on allait dénicher les oiseaux dans les arbres. دنیشه میشه یه چیزی از توی جای بیرون کشیدن، یعنی حالا فرض بکنید این پرنده ها رو میرفتن از تو تنه درخت اینجوری بیرون می آوردن، چیزشون این بوده، سرگرمیشون این بوده. Dénicher les oiseaux dans les arbres, des rêves plein de la tête, on partait à la pêche, میرفتن ماهیگیری. On partait à la pêche sur les rives du Zayanderud avec un roseau. Roseau, ce sont les équipements de pêche. Roseau, un bout de ficelle et un hameçon. Hameçon هم این قلاب ماهیگیری رو میگن hameçon. Voilà. Donc, avec ses cousins et ses cousines, elle s'amusait beaucoup. Elle s'amusait, elle jouait ensemble, elle cueillait des mûres, elle allait dénicher les oiseaux dans les arbres et elle faisait la pêche. Voilà. Alors, nous étions libres et j'étais insouciante. Nous étions libres, j'étais insouciante. Ça veut dire une personne qui n'a pas de soucis. J'étais insouciante. Dans le jardin, à l'heure du goûter, les femmes de chambre nous apportaient des jus de fruits et des gâteaux au miel.
Dans le jardin, à l'heure du goûter, les femmes de chambre nous apportaient des jus de fruits et des gâteaux au miel. C'était alors, pour elles, l'instant de jouer aux marieuses. C'était alors pour elles l'instant de jouer aux marieuses. Jouer aux marieuses, ça veut dire quoi؟ بچه برای بقیه هم قطع میشه. یه نفر نوشته که قطع میشه. ممنون میشم بهم بگین اگه خیلی قطع میشه. حالا jouer aux marieuses یعنی چی؟ عروس دومات بازی کردن منظورشه. jouer aux marieuses. میگه این مستخدما که برای عصرونه برای ما شیر نسل و آب میوه و اینا می آوردن، واسه شون یه فرصتی بوده که با مستخدمای دیگه تالا چیز بکنن. Nous sommes à la page 16. عروس دومات بازی بکنن، یعنی تنها فرصتی بوده که مستخدمای دختر مستخدمای پسر رو میدن اونجا با هم دیگه شیطونی میکردن. Donc c'était un instant. Alors pour elle, l'instant de jouer aux marieuses. On a tellement peur en Iran de voir une fille fréquenter des hommes et des garçons indignes, si peur de voir sa réputation se tenir qu'il faut la préparer au mariage très vite avant que quelque chose n'arrive. L'éduquer dès le berceau. Dans le jardin, à l'heure de goûter, les femmes de chambre nous apportaient des jus de fruits et des gâteaux au miel. C'était alors pour elles l'instant de jouer aux marieuses. On a tellement peur en Iran de voir une fille fréquenter des hommes et des garçons indignes, si peur de voir sa réputation se tenir qu'il faut la préparer au mariage très vite avant que quelque chose n'arrive. L'éduquer dès le berceau. میگه انقدر در ایران داره راجع به فرهنگ ایرانی‌ها تو اون موقع صحبت میکنه. انقدر توی ایرانی‌ها میترسیدن که دخترشون با یه پسر دیگه دیده بشه، با پسرهای نامناسب دیده بشه، انقدر میترسیدن که آبروشون بره، تا جایی که میتونستن زودتر دخترشون رو مرسی بوکو مدام شهرزاد میترسیدن که خیلی سریع قبل اینکه اتفاقی بیفته آماده میکردن برای ازدواج. l'éduquer dès le berceau. جمله آخر خیلی واقعا جای چیز داره، جای فکر داره. میگه berceau ça veut dire گهواره، یعنی از همون گهواره اینا رو واسه ازدواج آماده میکردن، از ترس اینکه یه وقت اینا رو با یه پسری نبینن. یعنی کلچور اون موقع زبان قاجار رو میتونیم اینجا ببینیم. والا حتی اینجا نمیدونم قاجار بوده یا آره دیگه دوران یا احمد شاه بوده یا دوران رضا شاه بوده، نمیدونم قاجار بوده یا پهلوی. بعد حالا میاد نقل قول میکنه. Tu vois Ahmad là-bas, demande-t-elle en me caressant la tête. Quand tu seras grande, c'est lui que tu épouseras. Il fait partie des gens bien. À moins que tu ne préfères Mohammed. Sa famille est considérée. Tu vois Ahmad, یعنی یک از این مستخدما داره به on est à la page 16 داره به سریا میگه، همزمان که داره ماشوشونه میکنه سرشو نوازش میکنه. Tu vois Ahmad, demande-t-elle en me caressant la tête, quand tu seras grande, c'est lui que tu épouseras. اون احمد رو میبینی بزرگ که بشی با اون ازدواج میکنی. Il fait partie des gens bien. جزء خانواده های خوبه. À moi que tu ne préfères Mohammed. مگه اینکه بخواید محمد رو ترجیح بدی. Sa famille est considérée. خانواده اونم considérée هستن. یعنی مستخدما میومدن از همون بچگی تو کلش این ایده ازدواج کردن و اینا رو به زور میکردن تو کلش که این خوشش نمیومده. در جواب چی میگه سوالیا؟ یه بار دیگه این پاراگرافو بخونیم، کم خونیم. Tu vois Ahmad là-bas, demande-t-elle en me caressant la tête. Quand tu seras grande, c'est lui que tu épouseras. Il fait partie des gens bien. À moins que tu ne préfères Mohammed. Sa famille est considérée. Je m'enfuyais en criant. در حالی که داشتم داد میزدم فرار میکردم. Je m'enfuyais en criant. Non, jamais. Jamais. Vous m'entendez? Jamais. Je les déteste. Je ne comprenais pas pourquoi elle s'amusait à me tourmenter de la sorte, s'employer à gâcher ma liberté, m'obliger à grandir alors que je ne voulais pas. Je ne le voulais pas. Alors que l'idée même du mariage me rebutait. داشته فرار میکرده و داد میزده. Non jamais. Vous m'entendez? Jamais. اصلا فکرشو نکن. Je les déteste. از جفتشون بدم میاد.
Je ne comprenais pas pourquoi elle s'amusait à me tourmenter de la sorte. Tourmenter میشه کسی رو پریشون کردن، سر به سر کسی گذاشتن، اذیت کردن. میگه نمیدونم چرا بهشون خوش میگذشت من اینجوری اذیت میکردن. S'employer à gâcher ma liberté، آزادیمو از بین میبردن. M'obliger à grandir alors que je ne voulais pas. منو مجبور میکردن که بزرگ بشم در حالی که من نمیخواستم بزرگ شم. Alors que l'idée même du mariage me rebutait. من حتی از ایده ازدواج کردن هم متنفر بودم. Alors que l'idée même du mariage me rebute. Voilà. Toute ma vie, پس اینجا فعل tourmenter رو هم یاد گرفتیم. Tourmenter, ça veut dire haquiner quelqu'un. Vous voyez? Toute ma vie, j'ai eu peur de mon père. Peur n'est pas vraiment le mot. Comment dire? Voilà. Je crois que je l'aimais trop. Toute ma vie, j'ai eu peur de mon père. Peur n'est pas vraiment le mot. Comment dire? Voilà. Je crois que je l'aimais trop. میگه تمام زندگیم از پدرم میترسیدم. البته کلمه مناسب ترس نیست. چجوری بگم؟ زیاد از حد دوستش داشتم. M'en ça veut dire m'effronter. Ça veut dire que je détestais l'idée même du mariage. Je détestais l'idée de mariage. Je peux dire que c'est comme ça. Alors, میگه زیادی پدرم رو دوست داشتم و به خاطر همین شاید ازش میترسیدم. Je l'aimais trop. C'était un homme bon et juste qui s'occupait peu de moi et de mon frère Bijan, de 4 ans, mon cadette. Bijan, rieur et malicieux, qui voulait s'immiscer dans tous mes jeux, dans toutes mes conversations, la grande et le petit, si attachés l'un à l'autre, si obstinés à défendre leur territoire et leurs prérogatives éternelles, دو de l'enfance. تو این پاراگراف آخر کلا داره رابطه خودش با برادر کوچیکترش رو که 4 سال ازش کوچیکتر بوده و اسمش بیژن بوده رو برای ما توصیف میکنه. Toute ma vie j'ai eu peur de mon père. Peur n'est pas vraiment le mot. Comment dire? Voilà, je crois que je l'aimais trop. C'était un homme bon et juste qui s'occupait pas de moi et de mon frère بیژن. مرد خیلی خوبی بوده که خیلی به من و برادرم بیژن که 4 سال من کوچیکتره de 4 ans mon cadet نمیرسید، خیلی وقت نمیکرد برسه. بیژن چجوری توصیفش میکنه؟ rieur et malicieux. Malicieux ça veut dire méchant. Il était méchant. Voilà. هم شاد بوده، هم میخندیده همیشه، هم بدجنس بوده، بدذات بوده. qui voulait s'immiscer. S'immiscer ça veut dire intervenir. تو همه چی دخالت میکرده. Il avait l'intention de intervenir ou bien s'immiscer dans tous mes jeux, dans toutes mes conversations. به همه بازی‌های من. rieur ça veut dire une personne qui rit beaucoup. آدم خندان، آدم خوش‌رو. Dans toutes mes conversations. La grande et le petit, اون بزرگه و کوچیکه، بزرگه یعنی خود سارا، کوچیکه یعنی برادرش بیژن، si attachés l'un à l'autre که انقدر به هم دیگه وابسته بودن، si obstinés à défendre leur territoire et leurs prérogatives. انقدر هم مصمم بودن که از territoire و avantageاشون. Prérogative ça veut dire avantage. دفاع بکنن. Éternel d'où de l'enfance. Éternel d'où de l'enfance, vous comprenez. D'où de l'enfance, ça veut dire les 2 personnes qui étaient enfants. Éternel d'où de l'enfance. این دوئله تا ابد ادامه داشته بین خودش و برادرش که اینقدر هم دیگه وابسته بودن. Si attachés l'un à l'autre. Donc voilà, c'est tout pour ce soir. J'espère que oui, attachés l'un à l'autre. Alors, est-ce que vous avez des questions? Territoire میشه همون تریتوری. نمیدونم سرزمین میگیم تو فارسی بهش. Territoire. Je ne sais pas franchement. Territoire. اون منطقه je ne sais pas. Mais en anglais c'est territory. Par exemple, le territoire d'Iran محدوده. Je ne sais pas si c'est محدوده. قلمرو. مرسی، قلمرو خیلی قشنگ‌تره. وی قلمرو. این از قلمرو و امتیازهاشون خیلی مصمم میخواستن استفاده کنن، دفاع بکنن وقتی بچه بودن. Si obstinés à défendre leur territoire et leurs prérogatives. Voilà.
Alors, quoi d'autre؟ تمام کامنت شد قلم رو. مرسی. خب voilà. Non, non, ce n'est pas arrondissement. Territoire n'est pas arrondissement. Voilà, merci beaucoup de nous avoir accompagnés. Ce soir était la 8e session. On a terminé la page 16. همچنان توی شپیتر اول هستیم اگه اشتباه نکنم. وی شپیتر اول رو هستیم همچنان درش. میخوام که خیلی با سرعت کم یعنی پیش بریم. عجله ندارم واسه تمام کردن کتاب. اینجوری هم قشنگتر برامون جا میفته هم جلسه ها سبکتر میشه. مرسی که همراهی کردین. این جلسه هم مثل جلسه های دیگه 7 جلسه دیگه توی کانال یوتیوبمون آرشیو میشه، میتونین اونجا ببینین و لطفاً مخصوصا این که الان 4 ماه فعالیت نکردیم و کلاً از ریشه از الگوریتم اینستاگرام خارج شدیم به خاطر این فعالیت نداشتنه، واقعا ممنون میشم که لطف کنین حمایت بکنین، بفرستین واسه دوستاتون این پیج و آموزشش دوباره جون بگیره مثل قبل بعد از 4 ماه خورده ای. Et voilà, merci beaucoup et à la semaine prochaine. چند صفحه است؟ خیلی صفحه است. 195 صفحه است. ما الان صفحه 16 ایم. حالا در خدمتتون هستیم. و لایو کتاب لغت مثلا الان حدود 3 سال 4 سال داره برگزار میشه. این لایو هم تازه اول راه، تازه امسال شروع شده، جلسه 8 میشه. ولی حالا هستیم در خدمتتون. Avec quel VPN les gens peuvent regarder la live؟ VPN الان تو لایو ما بهتره راجع به مسائل آموزشی صحبت بکنیم. Voilà. On se retrouve برای این لایو یک شنبه هفته آینده هم دیگه میبینیم، اما برای کتاب لغت که در جریانش هستیم که اینجاست پس فردا شب با جلسه جدید این لایو در خدمتون هستیم. Merci beaucoup. Je vous souhaite une très belle soirée, une très belle nuit. Faites de beaux rêves et à mardi. Salut.